觀眾朋友，大家好，歡迎收看這禮拜个客家新聞雜誌，𠊎係劉怡萍。今晡日个節目內容，愛帶大家去到北極圈附近个冰島。冰島同臺灣共款，頂頂位攏係海。毋過國土面積係臺灣个2.8倍大，人口煞干焦差毋多38萬人。雖然人口無多，冰島共款有自家个語言。還較特別个係，冰島語在經過幾千年个記錄變化，嗄講無忒大个變化。客家電視新聞團隊特別去到冰島，製作冰島尋語系列報導，帶你了解這個使用人口無到全世界人口1%个冰島語，仰般分冰島人恁有自信，還保有佢个地位。無邊無盡个灰色大地，兼在火山熔岩个底下，同月球个土地共款共款。面頭前這搭當有氣勢又壯觀个冰川，幾千年來恬恬在講守護冰島。大自然个力量總係分人想都想毋到，冰島就恁仔分人講係冰火共存个國土。對臺灣開外1萬公里恁遠个冰島，係北大西洋項个一個島國。國土面積有10萬3千平方公里，差毋多有臺灣个三倍大。毋過這個無算細个島國，人口煞無到40萬。記者這下企个所在，就係當多人識在冰島个旅遊書上背看到个冰島地標維京五穀船。聽講這位呢，就係冰島人个老祖公維京人頭一擺登陸冰島个所在。另外呢，維京人毋單淨同音樂同文化帶入冰島，乜同𠊎等這下聽到个冰島語帶入來。 Iceland was settled in the 9th century. The language was the same as in Norway at that time. We now call it Old Norse. And modern-day Icelandic stems directly from Old Norse. 事實上，挪威語、瑞典語、丹麥語同冰島語共源共頭，攏係古諾斯語，乜都係古代維京人講个話。毋過，因為冰島个地理環境，頂頂位攏係海，發展出自家个冰島語。在經過千外年个記錄變化，到這下還係同現在个古諾斯語當相像，嗄講係世界語言肚个生化石。 Og Íslendingar eru mjög duglegir við að segja fólki að íslenska hafi lítið breyst vegna þess að sú íslenska við lesum í fornbókmenntum eins og hér er ekki svo óskiljanleg fyrir Íslendinga í nútímanum. En ástæðan fyrir því er ekki sú að íslenska hafi breyst lítið, heldur að íslensk stafsetning er miðuð við gamalt málstig, það er að segja, 身為古老个冰島語，想愛了解佢，都愛親身行上這方土地。採訪團隊這擺就實際在當地尋到一個臺灣學生，天遠地遠，漂洋過海，都係為著愛學冰島語。 Og sko hérna og svona. Já. Já, en þú? Hvað ætlar þú að? Ég er ekki búin að gera þetta, en já, sko. Af því þetta er mjög vinsælt. Já. 冰島語講到當流利，同同學討論上課个內容。佢係臺灣新竹來个楊慧雲，這滿係冰島大學冰島語系二年生个學生。毋過在來臺之前，佢个身份係藥師。著等醫師袍發揮專業，有5年藥師經驗个慧雲，6年前當積極个辭忒頭路，去到冰島，都係愛同冰島語學好來。 我想看看這個工作在其他國家有沒有不一樣，所以我那個時候就想說考瑞典的藥師，對，然後後來我就遇到疫情了。我以為冰島語跟瑞典語應該蠻像，可是我自己學了之後，我覺得冰島語的發音跟文法比較困難，然後我需要老師。雖然佢曉講瑞典語，毋過愛講好分人講係全世界盡難个語言，佢係當用心。 這個是我在那個台灣，然後在網路上唯一找到的那個免費的資源。對，然後它在這邊，它這邊是有印出來，它這個有印出來，然後有音檔，就是可以練習聽力，因為聽力很重要。 到臺灣煞猛尋資源，自家當認真去學。毋過因為冰島語，愛先轉一下佢个講話方式，卡關當久。 因為他們的發音就是有這種，人家都說冰島人他們在講話的時候很像在呼吸，這是跟其他北歐國家比較不一樣的，因為他們會有這種感覺，對，然後像這個你看到這個啊，就是他們呼吸的標誌。 除了發音方式當特別，冰島語就幾難掀開課本都知。每每个字，總下係共一个單字个恁多變化。 Strákur就是男孩的意思，然後呢，它會隨著在句子裡的位置的不同，然後會去變化，然後單數跟複數都各有四種不同的變化。那另外，如果再加上定冠詞的話，也單數、複數都各有四種變化。 干焦記一个單字都分人奈毋何咧，這个古老个語言還不時會有新个單字發明出來。 Og það er líka þessi hugsun með því að búa til orð, sem sagt, orð af svona germönskum og öðrum íslenskum orðum, að þá hefur hugsunin verið að almenningur skilji betur orðin, svona flókin hugtök, með því að búa þau til á öðrum orðum sem þau þekkja. 跈等科技个腳步，緊有新發明，冰島語乜愛跈得著時代。早到1985年就成立个冰島語言規劃委員會，角色都當重要。 Út af því að sum alþjóðaorð, til dæmis eins og kryptógrafí, sem heitir dulmálsfræði á íslensku, en í öllum öðrum eiginlega tungumálum heimsins þá er það líklega kryptógrafí, eitthvað þvíumlíkt. En í íslensku þá er það sett saman á þremur orðum, dul, svona hylja eða fela, og mál, það er tungumál, og svo fræði, bara svona study, já, svona vísindi eða eitthvað þvíumlíkt. Og svo er þetta sett saman og þá getur maður ráðið í orðið út frá ólíkum hlutum. 這種創造新詞个方式，在冰島已經做當久咧。其他个例還包含，像係電腦在冰島語係tölva，都係用冰島語肚个數字tala同預言家bófa這兩个單詞組合起來个。手機四面係用古代詩集肚仙這个單詞來代表，毋過乜係有做毋著个經驗。 Og fyrir svona 10-15 árum þá var reynt að fá fólk til þess að koma með tillögur að orði fyrir app í svona símum. En það er dæmi um það að þá mistókst eiginlega, þá var bara ákveðið á endanum að taka upp app á íslensku. 另外，冰島人會恁堅持愛創新詞，其實同冰島个歷史關係當深。 Þetta tengdist sjálfstæðisbaráttunni líka. Ísland varð fullvalda ríki 1918 og sjálfstætt 1944, og fyrir þann tíma þá voru Íslendingar mikið að berjast við dönsku, dönsk áhrif, og vildu losa íslenskuna við svona dönsk tökuorð og svoleiðis. En núna höfum við engar áhyggjur af dönsku, nú er það enskan sem veldur áhyggjum. 面對全球化出現个外來語抑係新詞，冰島人煞猛保護冰島語正有个特色。就算冰島語分人看做係全世界盡難个語言之一，講這話个人還無到全世界人口个1%。冰島人對自家个母語有高度个認同同自信。這个恁珍貴个語言，在時代个變化下，正使得有自家个地位同價值。